No poď, daj loptičku, daj. Jej. Ty, chlapec. A kde ideš teraz? Kde ideš? Kde je Hauko? Hauko je von? Von je Hauko? Von. No, poď. Pomaličky. Nie, že urobíš bac. Pomaličky. Chyť sa ručkou druhou. Chyť sa druhou ručkou. Tak. Perfektne. No. Pomaličky. No poď. Tak. Super. No, aj dole ideme. Ideme dole, nie? Hore ideš, naspäť. Kúk? Kúk? No. Kúk. Ideš dole? Nie? Hore ideš? Utekaj, bo táto ťa chytí. Chytí teba táto. Ha. No poď. Pomaličky. Tak, pomaličky. Bac. Tak. Bac. Bac. No poď sem. Poď ku tatovi. A povedz tata. Tata. Povedz tata. Tata, krásne. Tata. Povedz halo, tata. Tata. Ako? Tata. Tata, tak. To je ale fuška. Tak, krásne. Ty ideš? Ideš, pa? Ahoj, papa. Papa? Ahoj. Papa? Stoj, nie že spadneš, stoj. Nechod tam na schody. Nechod tam, spadneš. Tam spadneš, poď.